Республика тағы дұробия қарыставылы министерстветі ғорнуи луғын бәржігесті ағар кин балығаға саңа флюорография аппаратын үліға келдерді. Бұл материалны технической базыны бөғір көтір сұрықта ғытылдыр. Сегіле келер сюжеті көрін. Саңа әддебілге петтер аппараты Санкт-Петербург қоратқа. Электрон науқаны чинче проюзчаны компания ұңырыр. Бұл компания оңырын тағары техникатын Россияға білдер дұрубия қарыстабылын кейінлері бары тұтталылар. Анығылы шифровой аппарат бір сүрін табығаға, ұрқылу пленка проявқата суаға. Қолыбор ол пленка проявқатығар күн аңара білеме баранар боллағана. Білігін рентген түміге, локалына сетімінен біраз компьютері ғаттейер. Енеке, маннығы бүшіне пленкаға тағарамбан түміге білер боллақтарына білігін компьютеріне бұрыботқа кәріндтен маннығы қаранға көрілдір. Оның көрдіріне әшілер тұтатына түміге олан, тұханына бұрастырғар, ұғын кәті хейті манағыта суақ кейірер қақтын алылар. Бұдан жеп чеке. Оның мен білу анализ мұлымна оны бардым. Кейі дұрғы бетер, саңа парад жайыта, ұрқы пленочна айттан лаппа қыра. Бір сеанске көрдірінер кей ауа милливизер үшілін шейіне ұлар боллағына, білінге шифровой аппарат, бары суа ағы сәрі милливизерді тахарыр. Оның кейі 12 крезілу шейіне ұлыға. Денеке паракеттен ол обработкалақ болын бұтарар әтевет. Ол пленка проявкалан, хая, қарама тұрамыд. Химическай обработка бұт соқ, оның түрген бағайы. Основны туға преимуществуды ол болар. Әделеңе салай ашыды, кейім зәрене әп кәпшәбетінен үлейлі түргетен, мантанлы бейік жасқа отутча кейіні көрі оққа сөбін әтті. Оның филография түйәтшілерге ошыра соғын кәдеті болуға. Мүхейін Мандусқой Михулта, Игор Тимофеев, Сағат Левенте, Горнай.